Cześć ocalali! Dzisiejsze wideo niesie ze sobą garść ważnych informacji odnośnie wydarzenia Alliance Duels. Z tej strony Valencianistas z AppGallery i z niemałą pomocą gracza TOS ze stanu 105/185 chciałbym poświęcić tych kilka minut z Wami na wytłumaczenie zmian oraz wyjaśnienie zagwozdek związanych właśnie ze zmianami poczynionymi ostatnio przez deweloperów. A które zmiany mogły Wam umknąć w tłoku nowości, nowinek i wszechobecnych zmian. A więc sprawdźmy, co się zmieniło w wydarzeniu Alliance Duels. Do faktu, że całe wojsko, które zostało ranne i wylądowało w szpitalu, zaginęło i zostało odnalezione w biurze werbunkowym, czy po prostu zostało unicestwione, to całe wojsko wraca już kilka chwil po zakończeniu fazy wojennej wydarzenia. Do tego zdążyliśmy już przywyknąć. I to jest na pewno bardzo dobra zmiana. Fakt drugi. Ataki na osady rywali nie przynoszą już punktów, a więc teoretycznie można czuć się trochę bezpieczniejszym, chociaż i to niekoniecznie wychodzi w trakcie trwania wydarzenia. Ale to, co się zmieniło nie tak wcale dawno, to punktacja oraz sposób naliczania punktów. Jak to dobrze wyjaśnił mój kolega TOS, jak wejdziesz do 2 pustych wież i będziesz się palił, a w 3. wieżę będziesz uderzał i przegrywał walki o jej kontrolę, to rywal będzie zyskiwał dużo więcej punktów, pomimo że będzie się bronił, a nie atakował. Czyli wychodzi na to, że można spalić wieże rywali, zachować swoje wieże, a i tak przegrać to wydarzenie. Dlaczego? Skąd się to bierze i jak temu zapobiec? Jest na to bardzo prosta, lecz dosyć kontrowersyjna rada. Mianowicie koniec z wysyłaniem ataków solo. Przynajmniej jeżeli chodzi o ataki, które mają odbić wieżę. W dalszym ciągu jest sens wysyłania ataków solo, które uderzą w wieżę po uderzeniu rajdu i przejęciu wieży, celem uzupełnienia żołnierzy w wieży. Ale kompletnie mija się z celem wysłanie 6 ataków solo celem zdobycia merits, czyli punktów zasług. Wysłanie ataków solo, aby zdobyć punkty zasług, sprawi, że rywal zdobędzie więcej punktów. Dzieje się tak, ponieważ schemat gry zmienił się. Punkty, które zdobywa sojusz, są ściśle powiązane z zabójstwami żołnierzy rywali w wieżach lub w centrum wojny. Tylko i wyłącznie. Dlatego nie opłaca się atakować osad, bo to po prostu strata czasu, ale też nie opłaca się wysyłać marszów na pewną porażkę. W ten sposób nie pomożecie ani sobie, ani sojuszowi.